Tindog ko. Mabasa. Oh, 62 na lang na. May hangyo. Oh, na. Sige, blow ang candle. Blow. Wish. Wish. Sana ka mga on. Sige, hoy pa. Excited. Ako. Kumana. Daghan na. Nato pagkampo sa kahihadot ni Nes. Wala naman na, nakapa naman. Ako, anay. Sige, aboy. Dalay ko namang Diyos na naikaw sa imong tungkol sa mga langit. Amahan, dili maisip kung paano na mo ikaw. Dahil ko, nagpasalamatan ko sa imong kaayo. Sa among usad ka ginikanan. Sa leader sa imong simbahan. Na sa ulog sa iyang buwan ng tauhan. Na po Diyos na ikaw padayon nga panalangin kaniya sa mayang paglawas. Ikaw Diyos pagalugway sa iyahang sa imong pinahulang na kinabuhi nga ito kaniya aron nga padayon siya nga magamit sa imong iglesia, padayon nga maghahatag ng inspirasyon alang sa kalampusan o nawat pa Diyos nga mahimo siya nga panalangin alang sa mga katawhan palibot niya. O Diyos, nitaknaha. Salamat kami nga ini mga panalangin sa aming tubangan. Hinawat pa ikaw mga bendisyon ini, mahimo kami kabasto. Tamang panlawas, gamit sa matagagang mga pagkinabuhi o mahimo usap na kumaya sa mga ngayon sa o Diyos sa pinansyal na panginahanglan sa ilang pagkinabuhi, ilang mga kabataan na paghatag o suporta kanila nga ang ilang mga pagkinabuhi usab pagpalitamot mahimong mga puson o dili lang kami mahimong magapahimulos kung dili usab ang English. Salamat na mo Diyos na ang imong pagbendisyon, ang mong pagkadawatan nito na tungod kay kining tanan bisalig sa Diyos. Amen.